daarom, halleluja. Maka dari itu haleluya. Ik ben de Heer dankbaar dat ik in uw midden mag zijn. Saya mengucap syukur pada Tuhan kalau saya boleh hadir di sini. Vele oude gezichten kan ontmoeten. Saya bisa melihat wajah-wajah yang sudah beken. Een kleine kindje is alweer zo groot. Yang anak kecil Brudas ini sudah besar. En wij allemaal grijzer. Dan kita lebih banyak uban. Maar dat geeft niet. Tapi Amen. tidak apa-apa. Amin. Ik ben de Heer dankbaar dat ik hier mag staan. Saya mengucap syukur kalau saya boleh berdiri di sini. De psalmist die zegt, de Heere, die is mijn herder. Mazmur mengatakan Tuhan itu adalah gembala. Het zal mij aan niets ontbreken. Saya tidak akan kekurangan. U weet, ik ben ziek Anda tahu saya sakit. geweest. Pernah sakit. Tuhan. Geweest. Jadi pernah Ja. sakit. En ik dank de Heer nogmaals dat ik de kracht ontvangen heb. Dan saya mengucap syukur pada Tuhan sekali aanwezig te lagi zijn. kalau saya diberikan kekuatan untuk bisa hadir di sini. De grote God, die Allah yang besar, onze Vader in de hemel, Bapa kita yang di surga, die zorgt voor zijn kinderen. dia pelihara anak-anaknya. En al gaat het leven ups en downs, Dan walaupun ya kehidupan ini dengan ups and downs in gezondheid, dalam kesehatan kita, de Heer is altijd met je. Tuhan selalu menyertai kita. En ik ben de Heer dankbaar Dan saya mengucap syukur pada Tuhan dat Hij mij de kracht gegeven heeft, kalau Dia memberikan saya kekuatan, ondanks die vervelende ziekte, walaupun ya penyakit saya itu sangat ya tidak enak ondanks sekali, die diepe dalen. walaupun saya harus melewati lembah, Hij stond mij bij. Dia selalu menyertai saya. En daarom alle glorie en ere aan de Heer. Amin. Maka dari itu segala puji dan hormat dan syukur pada Tuhan. Ik ben weer krachtig. Saya kuat sekarang. De Heer is goed. Baik. Hij heeft mij een lieve vrouw gegeven. Memberikan saya istri yang baik. Bijna 50 jaar. Alle glorie en lof aan de Heer. Amin. Segala puji syukur pada Tuhan. Ik stop, want anders duurt het te lang. Het gaat eigenlijk niet over mezelf, maar het is toch iets wat ik kwijt wil. Dus ini bukan tentang diri saya sendiri, tapi saya ingin membagikan. Ik heb een hele lieve vriendin uit de gemeente. Saya mempunyai teman wanita yang sangat baik sekali dari jemaat kita. Ze is behoorlijk oud en ze weet eigenlijk van de dingen niet meer. Ze moet 10 keer vragen, hetzelfde vragen. En ze weet eigenlijk niks meer. Maar ik had ze verleden aan de telefoon. Sorry. Jadi teman saya ini sangat tua sekali dan dia sudah tidak ingat apa-apa banyak lagi kalau saya cerita sesuatu. Jadi waktu itu dia juga telepon saya. Ik had ze aan de telefoon dus en nou ja, je praat gewoon tegen haar of er verder niks aan de hand is. Jadi waktu kita berbincang-bincang dalam telepon, sepertinya kita ya berkomunikasi secara biasa aja kayak tidak ada apa-apa. Nou ja, haar verhaal werd gedaan en ze begreep dat het met mij ook niet zo goed ging. Dan dia menceritakan ceritanya dia, temannya ini, dan saya juga menceritakan tentang diri saya dan dia mengerti ya kita sebetulnya tidak dalam keadaan yang baik. En wat zegt ze? Zal ik met je bidden? Dan apa yang dia katakan, Ik mari was kita tot in berdoa. het diepst van mijn ziel geroerd. Saya sangat terharu sekali waktu dia mengatakan mari kita berdoa. Ja, ik schiet er nog van vol. Jadi saya masih kaget. Zo'n genade. Dat je als je oud wordt en je weet niks meer, dat de Heer je altijd bij je blijft. Besok, Morgen, tanggal 24 September, 24 September. 1 tahun saya dan suami. Mijn man en ik 1 jaar. Kami, saya mau mengucap syukur. Dus ik zeg de Heer dank. Seperti saudara tahu, berapa tahun sebelumnya, Zoals jullie weten, een paar jaar geleden. ya ada situasi yang harus saya dan anak-anak lewati. Moesten mijn kinderen en ik door een situatie heen. Dan kemudian Tuhan
Tuhan ubah air mata kami menjadi sukacita. Vervolgens heeft de Heer onze rouw eigenlijk omgetoverd in blijdschap. Amen. Yang membuat saya bersukacita En waardoor ik zo verblijd ben dan bersyukur kepada Tuhan. en zo dankbaar ben voor de Heer. Bukan hanya kami dilengkapi oleh Tuhan kirim suami atau papa terbaik bagi kami di keluarga. Het is niet alleen maar omdat de Heer ons voorzien heeft, een lieve man en een goede vader voor ons gezin. Tapi juga saya pribadi Tuhan percayakan untuk melayani bersama-sama dengan suami. Maar persoonlijk voel ik ook dat de Heer mij toevertrouwd heeft om samen met mijn man jullie te dienen. Amen. Amen. 1 tahun yang saya lewati, Dus 1 jaar hebben wij doorgebracht. Saya harus menyesuaikan banyak hal En ik zelf moet aan heel veel dingen aanpassen. untuk masuk ke gereja baru, Dus ik moest bijvoorbeeld aanpassen in de nieuwe kerk te komen. di mana banyak challenge, Waar heel veel uitdagingen ya waren. terutama dalam bahasa Belanda saya. Allereerst de uitdaging in de taal. Tapi dalam 1 tahun ini, Maar binnen dit ene jaar saya sangat mengucap syukur kepada Tuhan. ben ik de Heer heel erg dankbaar. Walaupun apa yang Tuhan kasih itu banyak, Ondanks dat de Heer ons veel heeft gegeven. tapi penyertaan Tuhan tidak pernah putus. En de nabijheid van de Heer, die wordt nooit verbroken. Pada saat saya merasa saya tidak sanggup, Dus op het moment dat ik voel, ik kan het niet meer aan. tapi Tuhan memampukan saya. Maar de Heer geeft mij kracht. Dia memberikan saya kekuatan, Hij geeft mij kracht. Dia memberikan saya kemampuan, En hij zorgt ervoor dat ik in staat ben. Dia memberikan saya api yang menyala-nyala En hij geeft mij dat brandende vuur. untuk tetap melayani dan memuji dan membesarkan Dia. Om nog steeds te blijven dienen en te loven en hem prijzen. Amen. Ya, tadi pagi En vanmorgen, saya juga mengalami kemenangan. vanmorgen heb ik ook een overwinning ervaren. Beberapa tahun yang lalu, Een paar jaar geleden saya ada pelayanan dengan orang-orang di Indonesia, had ik een bediening met mensen uit Indonesië. group leader, Een groep bidders ya, online. online. Nah, kebetulan saya dipercayakan untuk menuntun grup ini. En mij is toevertrouwd om zeg maar over die groep online te gaan leiden. Waktu saya menikah, En toen ik ging trouwen, karena kesibukan masing-masing, ondanks of eigenlijk doordat we het zo druk hebben, jadi terputus. is dat verbroken. Tapi saya diingatkan kembali sama Tuhan Maar God heeft mij weer doen herinneren untuk aktifkan kembali persekutuan doa ini. om weer zeg maar die gebedsgroep online weer te activeren. Pada saat kami berusaha untuk menyesuaikan tanggal, En toen wij geprobeerd hadden om de datum zeg maar voor elkaar te krijgen, tadi pagi kami harus melakukan ibadah itu. en hebben wij vanmorgen dus die dienst moeten doen. Secara jujur, En eerlijk gezegd, ya banyak hal yang harus saya siapkan dengan suami heel veel dingen moeten mijn man en ik voorbereiden untuk acara Blessing Family ini. voor deze Blessing Family. Tapi di dalam kesibukan itu, Maar juist ondanks die drukte, pada saat saya menyiapkan waktu untuk persekutuan doa ini, dus op het moment dat ik mij aan het voorbereiden was voor die gebedsgroep, pelayanannya tidak lama. en de bediening duurde eigenlijk niet lang. Waktu saya berbicara dengan mereka, Dus toen ik in gesprek was met hem, saya bilang, coba kita renungkan di beberapa tahun lalu, laten we eens weer overdenken en terug. Pada saat een paar jaar geleden, pada saat kita mulai persekutuan doa ini, toen wij begonnen waren met deze gebedskring, begitu banyak masalah yang harus kami lewati. we moesten door heel veel uitdagingen en hindernissen gaan. Dan saat ini saya bilang, Maar op dit moment zei ik, saya tunjuk setiap orang di grup itu dus ik heb toen iedereen aangewezen in die groep, bahwa dalam waktu bersamaan dat als wij samen zijn, dengan saya pun, dus samen met mij dan ook, kemenangan lepas kemenangan Tuhan adakan dalam hidup kami. en de Heer zal dus de ene overwinning na de andere overwinning geven in ons leven. Dan saya bilang, walaupun kami berjauhan En ik heb gezegd, ondanks dat we ver van elkaar dan zitten, kami lakukan lewat video call, en ondanks dat we via de videocall doen, tapi kuasa Tuhan tidak pernah berubah. maar de kracht van God verandert nooit. Cara Tuhan yang ajaib tidak pernah berubah. En de wonderbaarlijke manier van God verandert nooit. Dan saya berusaha mengingatkan kembali Dus ik heb ze dat weer doen herinneren untuk kami voor
ons, untuk kembali berapi-api, voor ons om weer vurig te zijn. untuk meluangkan waktu kepada Tuhan. En om weer tijd te maken voor de Heer. Karena saya bilang kepada mereka, Ik heb tegen hen gezegd, seperti apa yang tertulis zoals er staat di dalam geschreven Alkitab, in de bahwa Bijbel. carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, Zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. dan semuanya akan ditambahkan bagimu. Alles zal hij doen. Dan saat itu kami semua menangis, En op dat moment moesten we allemaal huilen. karena kami sadar dan kami teringat kembali, Omdat wij ons van bewust waren en ons weer herinnerden. di hari-hari ini kita semua punya kesibukan. Deze tegenwoordige tijd, iedereen heeft het druk. Tapi Tuhan tidak pernah tinggalkan kita Maar de Heer verlaat ons nooit. pada saat kita sibuk, Als wij het druk hebben, pada saat mungkin kita kecewa, of als wij teleurgesteld atau zijn, pada saat kita sakit, of als wij ziek zijn, waktu kita tidak menempatkan Tuhan di atas segalanya. of wanneer wij God niet boven alles zetten. Tapi kasih Tuhan terhadap kita sungguh luar biasa. Maar de liefde van God voor ons is buiten. Dan saya sangat bersyukur En ik dank de Heer zeer bahwa Tuhan masih memberikan kami kesempatan dat de Heer ons nog steeds de kans geeft untuk dapat kembali melayani Dia om Hem weer te kunnen dienen. dalam keadaan apapun. Dus in welke omstandigheden Kita tinggikan Tuhan kita. laten we de Heer verhogen. Amin. Ini sebenarnya sukacita ya, karena 12 September kemarin saya wanita di atas 50 kan harus pemeriksaan borstkanker ya. Ja, dus dit is een dankzegging, want ik ben een vrouw van 50. En als in Nederland jij 50 bent als vrouw, dan moet je voor borstkankeronderzoek doen. Mungkin untuk sebagian orang itu normal karena itu sekedar pemeriksaan. En misschien voor sommige mensen lijkt het normaal, ja, het is gewoon een onderzoekje. Tapi saya sudah menunda setahun untuk melakukannya. Maar ik heb het eigenlijk al een jaar lang uitgesteld. Karena saya pikir hasilnya bisa mengurangi sukacitaku. Want ik dacht, nou, dadelijk is het resultaat ja, niet goed en ben ik mijn blijdschap kwijt. Ya, terus datang lagi bulan September awal. En dan, toen kwam opeens weer begin september. Saya tanya ke suamiku, saya mau melakukan ini apa enggak? Toen vroeg ik aan mijn man, zal ik dat onderzoek doen of niet? Nah, dia bilang, bikin aja, supaya kamu tahu. En mijn man zei, doe het maar, zodat je het weet. Saya pegang-pegang lama surat itu. Dus ik heb heel lang die brief vastgehouden. Situ saya berdoa, terus saya pikir kan itu harus isi data gitu ya. Dus ik heb ervoor gebeden en ik moest die data invullen. Dan saya minta suamiku untuk isi, terus kirim, terus afspraak selesai. Dus ik heb tegen mijn man gezegd, ik heb het ingevuld, maak een afspraak, klaar is Chris. Dan menunggu waktunya itu juga menakutkan. En de wachttijd, ja, dat is ook beangstigend voor mij. Dan tiba waktunya terus menunggu hasil 2 minggu itu juga menakutkan. Dus en vervolgens onderzoek gedaan en 2 weken lang wachten op het resultaat. Ook beangstigend. Saya mencoba melupakan, memikirkan, tapi selalu muncul di kepala. Dus ik probeerde het te vergeten, maar het kwam toch iedere keer in mijn gedachten op. Ya, melupakan, jangan khawatir. Tapi saya manusia biasa, kadang tadi saya ketakutan. Omdat de Heer heeft gezegd, vergeet het even. Wees niet ongerust, maar ja, toch me op. Sampai kemarin siang pulang kerja hasilnya ada di meja. En gisteren toen ik thuis kwam van werk, het resultaat lag op tafel. Saya lihat aja dulu, semoga apa enggak ini. Ik keek er heel lang naar, ga ik het openen of niet? Terus saya berdoa, saya bilang, Tuhan ampun hasilnya kedatangan. En toen heb ik ervoor gebeden, ik heb gezegd, Heer, wat het resultaat ook mogen zijn, u wil geschieden. Terus baca, nggak ada apapun ditemukan, dan saya bersih. Dus nogmaals, een goede blijdschap die ik heb nu, want God is goed. Shalom. Shalom. Saya berterima kasih boleh ada di tempat ini Ik dank de Heer dat ik hier mag zijn. dan itu kesempatan untuk bersaksi. En de kans heeft gegeven aan mij om te getuigen. Kalau ada sesuatu itu tidak ada yang kebetulan bagi Tuhan. Als ja, voor God is niets is toevallig. Jadi seperti minggu lalu Zoals vorige week kami rame-rame pulang dari gereja gingen wij gezamenlijk ja, naar huis van de kerk. bersama dengan Bro Ar dan Eka. Samen met broer Arie en zuster Eka. Kita sedang berbicara. En wij waren aan het praten. Tahu-tahu saya pusing, tapi bukan pusing, duizelig.
En opeens werd ik duizelig. Itu karena gula saya itu bukan naik, itu turun. Omdat mijn suiker niet omhoog ging, maar omlaag. Ya, jadi itu bisa sampai semaput. En ik kon dus ook flauw vallen. Kejadian ini udah 2 kali. En dit is al de tweede keer dat het gebeurde. Dan yang saya mengucap syukur itu kalau ada kejadian itu selalu ada orang di sekitar saya. En ik dank de Heer dat wanneer dat gebeurt, dan is er altijd wel iemand om me heen. Dan bukan orang lain tetapi orang yang percaya akan Tuhan. En niet zomaar een willekeurige persoon, maar echt een persoon die God vertrouwt. Jadi saya pikir saat itu tidak kebetulan. Dus ik dacht op dat moment, dat is geen toeval. Oleh sebab itu Tuhan, saudara, Dus daarom, broeders en zusters, seperti Eka tadi cerita kita harus berserah kepada Tuhan. zoals net Eka ook verteld heeft, ons overgeven aan de Heer. Percaya sungguh-sungguh En volledig in hem geloven. bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Dat de Heer verlaat ons nooit. Bahkan kalau kita tidur pun Tuhan ada di sebelah kita. En zelfs wanneer we slapen, is de Heer naast ons. Oleh sebab itu saya bersuka cita untuk hari ini. Dus daarom ben ik verblijd vanwege vandaag. Karena hari ini tadi pagi Want vandaag, vanmorgen, waktu saya mau mandi, toen ik mij wilde douchen, hujan keras. het regende ontzettend hard. Saya pikir wah, padahal En toen dacht ik, oh nee hè. Padahal tadi pagi saya berdoa, Tuhan biarlah hari ini menjadi harimu, oleh karena saya tahu saya mau pergi ke tempat ini. Terwijl ik vanmorgen had gebeden, Heere, dit is uw dag, Heere, en laat het regenen, want ik wil hier naartoe komen. Dan saya percaya di dalam hati ini, masa sih kamu nggak percaya? En in mijn hart hoorde ik ook iemand zeggen, ja, waarom geloof je het nou niet? Tapi benar saudara, En het is waar, broeders en begitu zusters. selesai mandi, Nadat ik klaar was met douchen, keluar dari kamar mandi, ik kwam uit de saya douchekamer, lihat keluar matahari. ik keek naar buiten, de zon Amen. Jadi kemuliaan buat Tuhan. Matahari, jadi begitu saya cepat-cepat ganti pakaian mumpung masih ada matahari. Dus ik ging mij heel snel opkleden, omdat de zon nog zo scheen. Lalu saya ke sentral stasiun, En ik ging naar Centraal baru Station. naik kereta ke sini En toen ging ik met de bersama trein dengan naar Pak Riki. samen met Marik. Puji Tuhan.